कमलपुर दलाई हांखरबाय खबजाक दुर्गाचमनि आदि ब्लकनि बिसिङाव खबजाक पन्चायत श्रीरामपुर एडिसि विलेज श्रीरामपुर कामिंनि ताखुक समेश देबबर्मानि राबाद चारा एबा राबाद रायतमनि राबाद बुफां एबा ताइ कवाइ चारा एबा ताइ फाथै काइजाक नेशनेल हाइवे लामा खाइमानि borok deren khai tonmani borok deren side wall khaimani abo kwatei phaimabai kwagei tabuk rabat chara kwai bufang ebatai phati kaijak ebatai rabat rai tomani rabat bufang kotor bebagno ha lomboi tei lomboi tabuk rana chukliya ebatai chara bo hamliya pheba tabuk national highway lama khai tongnai rok boroni o samo hamya angide baima klaikha natamui klaikha abo tabuk lukurok saiman sinai abo tabuk hapangni thani sanai tongjabo takuk somesh debborma phiaba rabat bufang kicha micha tongmani rawi tongjamani abaino mai butei chai tongjamani tai bwskangni salo bini rabat chara torkha hangke rabat chara kaina bagui abo bo na hatjak tai kowai torkha hangke kowai bo haino phalui rang puisa ajiwi mano hinui bo khaijamani phati bo haino phati kaiei rang puisa aji mano hinui khai tongjamani takuk somesh debborma phiaba national highway lama khai tongmani side wall eba drain khlaimani abo baiei wati phama bai drain baiei tabo bini rabadu phango ha lomui thangka tei lomui thangka tai kwai chara nosto ongkha bini phati kaijak bo nosto ongui thangka hini koktomo saiman kha phiaba tabo bo sarkarni thani bo tabuk je bini khoti thangmani no bo nayo abo made mano phiaba manya hangke bwskangni salo bobo haikai national highway lama khaini rok ba lama ma khaidang no nakiba lama ra kasojang no abo tabuk saimanya kho phiaba bo saga khonao thangai bo koklam salainai national highway lama khainai contact dari rok bai phiaba lukurongni jingjal ayang yakhaba ayang yasi yagra digino lukurongni jingjal ngi tamani jorao no tabuk national highway lama khaimani bising tibo tabuk haino jingjal asai thangka side wall dren baima bai rabat bufang tei loma bai rabat bufang ha loma bai rabat chara nostongma bai kwai chara phati chara nostongma bai tabuk takuk somesh debbormani belekheno jingjalo asaijak phiaba abo bobo haike jingjal asaino bwskangni salo abo tabuk aro kamingni lukurong saimansanai Shrirampur kamingni lukurok saimansanai tai takuk somesh debbormani khoktibo saimansanai abo bobo haike samung cholino bwskangni salo Salimar Adi Blongni siming chini kok tv ni koktoma thumui rohonai Birjoy Debbormani report chini kok tv ta minchi sasinani highway ludo mane o pakka di pathok khaya konoi bong ban haike tini mani o mokakrai phaya konoi nahari kore ka lobat kwai hatu jotono lai tongoi mo ta ha bora buikhibi ka jotono ta kono je khaina upai kore kha ikwani kana rogo tui rogo na sinai di ko tui ya to phakhubi ka 300 chara kaimon muti chikon kotor bo jotono thamai ka kotor bo lai tongoi mani Ngai joton thamai ka tabuk to yang osi lodi heke ti phaimanok to age drain biang to agi drain khai ko yang site ke drain to ko anga pro mo kai bi kha yang kotor yang site drain to ko kahan ti tabo drain jagarong na hane ha mang ti ko pro mo thobai ta fa yang tui si thamai ka jot tui es nodi lai kai jina hingke takoni sini mungkai somesh debborma kami khai Shrirampur পঞ্চায়েত Shrirampur ngai Durgachomoni kha borak hingke nta sorkan thentam nai ang sorgan thari mono nayo ani je khoti puron rakhi jaso sorgano dino hinai nahai de ang tab kono je khaina kore kani lobar lai tongoi mo kore ga jota hal pe boi jotono ha boi muksa kuthau kai tomo thikhamai chini tabu iko lobar ke tar kai be marok ses ti mang tomai busoro khoti khana pray ani da thanga kisam thanga na ti 300 rak kita 300 te kwai tuai thanga na mo hijab khai kai 10 12 lakh te kani thanga na ani sara jiboni je income nuhuma je jota thambai hongkai ango moi no ko chai tongo laba dong lawai ta ka ha si phop ki bi kya